que la vamos a llamar Teresa. Y dice algo como esto. Teresa es una asesina que cuando caminan la ven y dicen oh. Teresa usa ropa fina y todos la miran cuando mueve ese co. Se pone loca con Fernet con coca y se muerde la boca cuando se pone po. Y no le importa si el novio le corta, se corta